Sbabial sun Tesalonicenses. Sbabial sun Tesalonicenses capítulo 1. Hoon Pablo sokte Silvanoe te Timoteoe yas iubeyesh in carta to. Te chunhelesh talum Tesalónica. Te jun aye sokte tatik Dios sokte kaholti Jesucristo. Akayak beyesh te yutsirio tante Diose. La malukmek inalia vayik yun spisil ora. Spisil ora ya kalbe vokol Dios ta ventaik. Ya shulesh ta kotan juhun vuelta te yak oponte Diose. Haya shulta kotante biti aish unhela wotanik tas toholte tatik Diose. Sokte biti la wako abaik ta abatinel, sokte shkushula wotanike. Sokte biti huna wotan yakesh tas maliyel te bin ora yashtal te kaholte Jesucristo. Kermano tak te kushesh ta yotante Diose. Naotis toholte tsabileshun te Diose. Meleltek alala choltik ta toholik te lekia chikope. Chiknate matohol kopok te kokaltike. Mele yichu beyu te chul espirituе, sokte has melelik obstukele. Anauhix tohol, bitila koltatikesh tek ala ayotik ta toholike. Te haeshe la nopotik te kotantik, sokla nopeyik yotan uk te kahwaltike. La vichik ta muk te skopiose, manchuk te mela ta bayal avokolik ta kontrenel yune. Sokla taik bayas buhts avotanik yun ta sventa te chul espiritue. Hich lavak ikta ilel te bilan lek tas tohos pisik te chunheletik te ayikta baiskinal Macedonia, sokta baiskinal Acaya. Melel haesh ta venta ek te bitil puhkemish bael te skop kahvaltik ta bayuk, mahab nash ta Macedonia, sokta bay Acaya. Melel puk ak oplalik ta bayuk te bitil aish chunhela botanik tas tohol te Diose. Hich ma yehtaluk te yato kaltik shan ak oplalik te holtike. Haish nishte yayal beyeshak oplalik te bina shavotanik la nahkanotik tek ala hulotik ta toholike. Sok ora nash la vihkitayik chunel te lokon baitike. La sute savotanik tas tohol te Diose. Sok hala awak abaik ta abatinel yuun te meru kushul Diose. Sok yakalik ta yalel te biti yakalesh ta smaliyel te yashloktel ta chulchan te snichane. Halte Jesus te chakushtel ta bay te animaitike. Sok te yaskoltayotik lokel ta tulan castigo te yashtale. Sbabial sun Tesalonicenses capítulo 2. Hermano tak, anauhix tohol te bitil matoholok nash te shtaluk kileshe. Hich bitil avayu hix tohol te ashto nash ashvokol ta hovil utsene ta bailum Filipos. Hauk meto. Te Diose, la yak bonjip kotan tas cholel ta toholik te lekiachikop ta bay yolilal te kontrenele. Te tak uyel la kalbeyesha vaike, mayunuk mahna te bila la kalbeyeshe. Sok mayunuk ay bila amen nopo ta kotan. Sok mayunuk sventa slola yel a te yantike. Melel Dios la yak bon ta venta yalel te lekiachikope, hishnish te biti yakon ta yalel ta bayuke. Melel ma vaya kontas leel te lekukyotan kuun te ansviniketike. Haya le te lekukyotan kuun te Diose. Te stukel yayay botik te kotantike. Melel anauhix tohol te malah monesh ta lola yel ta tuhbirkop. Sok malah le te bila yashuyah lola beyesh atak inik ay. Ha testigo kuun te Diose. Sok malah le ichel ta muk avunik. Ni hauk tas tohol te yantike. Manchuk te me kicho katel ta puk opiu un te Kristoe. Hauk meto, hish la kakta ilel yutzil kotanta toholik te bitih tul ans te bayal yutzil viotantas ihtesel te yalatake. Te bitil bayal kush la kayesh ta kotane, binash kotantas cholel ta toholik te lekiachik opiu un te Diose. Sok binash kotanyu un te la kah kush lehal ta venteke. Yung ashem toshan ushbahesh ta kotan lakay. Kermano tak, naik mete bitil lubon tas leel te bila tunkune. Ate hon tak Allah kubal, yun malah ante lakak beyesha wokolik tik ala yakon tas cholel ta toholik te lekiachik opiun te Diose. Te haeshe testigo esh kuun, sok ha testigo uk te Diose. Te bitil chul tesbil kotan sok tohnash ainon ta toholik haesh te chund heleshe. Mayuk balah tah multa toholik.
Sok anahix tohol te leknash la takuyes sok la muktes beyesh avotani ku tulesh. Hich bitilya stak uish nishnab te tulvinike. La kalbeyesh te tohnash ya wak abaik tak inal hish te bitilyas ante diose. Te la yikesh ochel tabaay ta ahvalinel te Dios sok te yutzilale. Hichun. Spisil ora ya kalbey vokol Dios ta venta kiun te bitil. La vichik tamuk te kop te la kalbeyesh awayike, la chunik te has kop te diose, mala kuyik tas kop nash ans viniketik, melelnish a te has kop Dios te la kale, te yakish ta atel ta votanik haesh te achunehike. Hermano tak, hishnish bitik ash svokolik ta sventa Cristo Jesus te chunheletik, ta Judea, yuun te slumalike, hanishich uuk te haeshe, Asha avokolik yuun uuk te alumalike. Hanish te judio etik te las milik te kahvaltik Jesuse. Hish te biti las milik te alvamehetik yuun te diose. Sok las nutzotikish luk el uuk te jotike. Malekuk yotan Dios yunik. Sok skontre nehik spisil te ansviniketike. Melel te judio etike. Yas komotik te yacholbetik yay te yanlumetike. Svente yun yames shkolik uuk. Hich yanta esmajes mulik te judio etike, hauk meto, ayishta sventek te tulan castigo yuun te diose. Hermano tak, te kalak asche oshek al te lok onistel ta volelik, manchuk mema vaya kilbeyesha sitik, spisil ora ayeshta kotan. Sok bayaz koplav ta kotan te ayuk bit ilyashtal kilbeyeshana sitike. Antalu konish, hoon te pavlone, Vayal vuelta te cántalo con él. Hauk meto te satanase las común. Melel, bila ate yahmalie. Sok, bila ate zbuts kotane. Sok, bila ate corona te toyolk inal yakayune. Mabal hauk te haesh te ayesh tas tohol te kahvalte Jesucristo Hich me binash kotan avunik te alal yash chikna tele. Melel haesh te bina shutzil kotan avunike, sok te bayas bus kotan avunike. Sbabial sun Tesalonicenses capítulo 3. Hasvente el te las noptik te tukeltik yashilotik ta lum Atenas, yun mas ikish la kaitik te mayuk bay achuben kayotik stohol te bi avilelike. Hiç la tikuntik tel ta yilbelesh te kermanotik Timoteo, te aita abatenel yuun te diose. Te suenejotik ta atel, ta cholel te lekialchik op yuun te Kristoe. Lahtikuntik ta toholik sventa yuun yas tulantes beyesha botanik. Sok yayak bey shan yip te chunhela botanike. Yuun hich masche baha botanik yuun te biti ayesh ta utzinele. Melela noix tohol te puersa yashk ash hokoltik ta kontrenel ta pisiltik. Yuun tek alal hoinetikeshe. Hiç la kalbeyesh te yahtahtik vokoltik ta utzinel. Hiç nish anohik te bitil yak ta koel ta pasel ta orato. Hiç yuun te bitil mas ikish kuun te hone. Hiç la tikunesh ta ilel. Yuun hiç me yakais tohol te me aito te chunhela botanike. Halah melkotan yuun te me ay bitil la chunik lolayel yuun te pukuhe. Hiç tohol chay a te katel abi. Inte bitil suhte mishtel te kermanotik Timoteo Mukubish kotantik yuun te bitil la yalbotikish kaitik te aish unhela botanik. Sok te kushya way abayik ta pisilike. Sok te biti bayal yutzil a botanik te ya naotik spisil orae. Sok te binash a botanik te yakuk avil botik sitike. Hiç te bitil binash kotantik te yakuk kilbeyesh asitik uuk te haishe. Kermanotak. Te biti kayotikis tohol te aish unhela botanik spisil orae. Hiç mukuk inala kaitik ta ventaik. Manchuk te me ay yobolih bahtik tak inale. Sok te me ayotik ta utzinele. Hiç kushinotik shan te biti la kaitikis tohol te ipahemesh ta lektas tohol te kahvaltike. Bitilias kanya kaltik vokol tas tohol Dios yuun te bitik ashem toshan busnahem kotantik abunik tas tohol te diose. Kal akubal ya kalbetik vokol Dios yuun te yakuk yak botik kilbeyeshan asitike.
Sok te llame kakbeyesh anaik tabanti aitos an shantes chunhela botanike. Kotantik te yakukik otik tabel te a te banti ayesh te tatik diose. Sok te kahvaltik Jesucristo te kahvaltike akame yesmantes beyesh tak ashem to shan te bitik ush yawai abaik ta botanik ta tuleshe. Sok te kushme yawaik ta botanik ux pisil te yantike. Hishniste bitik ush yakaitikesh ta kotantik uk te haishe. Sede yun ay mestulanil a botanik, sok hun a botanik tas tohol te tatik diose. Sok te mame ayuk amulik tas tohol te alal yashtal te kahvaltik Jesus. Sok spisil te machatik chulum yun te diose. Sbabial sun Tesalonicenses capítulo 4. Ichun hermano tak, yakalbesh fukol, sok yahtak oyesh ta senda te kahvaltik Jesuse. Hichviti la kakbeyesh anopik te toh yawak abaik tak inale. Senta yun hich melek yotan abunik te diose. Hich kashem toshan, toh mesh awak abaik spisil ora. Yun anawik stohol te pihutese la kalbeyesh abayik ta senda te kahvaltik Jesuse. Melel hask angel yotan Dios te ustes bilyash kote aotanike. Yun mame ayuk mach yashial tamulil. Tahu tulesh. Yaskante hunash abotan yavik abaik sok te abinamike. Sok yame vish tamu. Sok yame anate chulumesh yun te diose. Mames kahuk nash chihilil abak etalik te yavik abinaminik te anse. Hichbit ilias pasik te ansviniketik te masnabik sbah te diose. Mame ayuk mach yak vesvokol yantik. Sok mame ayuk yaslolay yermano. Melel yamesh akbot tulan castigo yun te kahvaltik. Te me hichias pasike. Hichbiti tulan skopla la kalbeyesh awayik tan el alto. Melel mahak la yik otik Dios yun te haya katelintis pasel te mulile. Hala yik otik Dios yun te ashel ya yustes otik tas tohol. Hich yun te mach amayuk skopla yashkota yotan in mandalto. Mahak mandal ansvinik te la chaybeishe. Hala chaybes mandal te diose te yakobotik te chul espiritue. Haug meto, maye taluk te yakalbe shanta junte bitilias kante kushe kai bahtik takotantik, sok te kemon taktike. Te melel pihutes bilesh yun Dios te bitilias kante kushe away abayke. Hishnish kushe away tawotanik spisil te kemon taktik te ayik tas pamas inal Macedonia. Haug meto, kermano tak, yakalbe shukol. Hashem toshan aka esmahuk te kushe away abayke. Sok otani naik te lamal yash ainishe. Sok akabahtuk ta otanik spasel te bila aita aventaik spasele. Atehanik, sok akabik, hichviti la kalbe yesh ta mandale. Svente yun lek me ak oplalik yash kot yun te machatik mabash chunehik te diose. Sok svente yun aime bila yash tun avunik spisil ora. Kermano tak, yak antik ya naik stohol ta lek te bitil aiskoplal yun Dios te machatik vayemis baketalik. Svente yun mame hichuk ya mel avotanik te bitil yasmel yotanik te machatik mayuk bilas mukuline yotanike. Melel te mehchunetik te la Jesus sok te chakushtele. Hichunetik te bitil Dios ya yiktel sok Jesus pisil te machatik chunehik Jesus te vais baketalike. Hichun yame kaltik awayik te biti aiskoplal te kahvaltike. Te hootik te me kushulotik to a te yash chignatel te kahvaltike. Mava yash nelahotik vael yun te machatik vayemike. Melel yamesh chignatulan av tamandal. Sok te skop te volvane chulabate. Sok te skop ok es yun Dios. Te kalal yash kohtel ta chulchan te kahvaltike. Hish te machatik chunehi Cristo te lahike. Nel yascha kushiktel, tapatil te hotik te kushulotik to hidele, mahnash yash ikototik moel sok ta tokal, hich yashko ta bahtik sok ta samalu chulchan te kahvaltike, hich yashko hoin bahtik soks bahtel inal te kahvaltike. Hich yun, hech muktes beya bak inal avayik ta pisilik a ta sventa inkopto. Sbabial sun Tesalonicenses capítulo 5. Lek ay hermano tak, maye taluk yahtsibueshan ta karta te bi ora, sok te bi yilek inal te hityashko ta pasele,
Melel annoix to hol ta lek te bitil yash kots kalelal te kahvaltike. Hiç ay te bitil yash tal elek tahkubale. Yun te kalal ay hiç yayalik te ansvinik etike. Lamal kinal, mayuk bit chikan, te shik te yalele. Hauk meto, ahnash ora yash tal lahel tastoholik. Hiç te bitil ahnash ora yash hatsukol tul ansiyun te yash ayinish te yale. Hiç maşu yas koltas baik lok el te a. Yan te haesh kermanotak, mayuk esta ikinal te yuunch ayem atsaik a te yas tas kalelal te kahvaltike. Hiç bitik alal yash tal te eleke. Menel te haeshe ayesh ta senta te sakil kinale, sok te kaleltike. Pisiltik mayukotik ta senta akubal, sok ikinal. Hiç yuun, mamesh vayotik hiç biti vayalik te yantike. Yaskan te viki sitik, sok te kushul kotantike. Yun te macha yashvaye, akubal yashvay. Sok te macha yashakube, akubal yashakub. Yan te hotik te ayotik ta senta te kaleltike. Yaskan te kushul kotantike. Sok yame kointik te smahkil kotantik. Hatesh chunhel kotantik, sok te kushul kotantike. Sok yame laptik te smahkil holtik. Hate hun kotantik yah malitik te koleltike. Melel mahag las tsautik Dios yun te yak otik bael ta castigoe. Halas tsautik yun te yak botik koleltik sbahtel kinal ta sventa te kahvaltik Jesucristoe. Melel hanish te la yak svata lahel kuntike. Svente yun pahal meyash kushinotik sok. Chikan te me kushulotik tak inale. O te me yashvay te baketaltike. Hit yun. Talek ashek hech muktis bea bak inal avayik a. Sok hech ak bea ba yip avotanik a. Hiç te biti yakalesh tas pasele. Kermano tak, yakalbeyesh vokol. İç ayik ta muk te mach atik yakalik ta atel ta avolilik te yas voleshe. Sok te yas tak uyesh ta sventa te kahvaltike. Bayaluk mesk oplal ta avotanik. Sok ushmesh avay ta avotanik tas kah te yatelik te yakalik tas pasele. Lamaluk mek inala bunik. Sok yakalbeyeshan vokol. Kermano tak. Tak uyaik me te mach atik chahetike. Turantes beyaik yotanik te mach atik mayu gip yotanike. Kolta yaik me te mach atik pek el yotanike. Sok ma mehtebuk nastael avotanik tas tohos pisilik. Sahtaya me abaik. Mame ayuk tulukesh te yavich beyik spakol te me ay macha amen te bile yaspas bate. Hamesha pasbe abaik spisil ora te bila leke. Sok hiç mesha pasbe tas spisilik uuk te yantike. Ayuk mes bus avotanik spisil ora. Koponek Dios spisil ora. Albeyek vokol Dios yuun te bila yashkota venteke. Melel hask angel yotan Dios ta toholik tas venta te Cristo Jesuse. Mamesha tupeyik skak te espiritue. Mamesha pahbeyik skop te alwane hetike. Sahtayek mes pisil te skopike. Suk akameta votanik tabay leke. Ihkitayek me hiles pisil te bila amene. Dios te lamalk inal tas ventae. Sakal akame yustesesh. Sok ya mesventen beyes pisil te akushlehale. Te avotane, te achulele, sok te abaketale. Svente yum mame ayuk bila kechel ta ventaik a te kalal yashchiknatel te kahvaltik Jesucristoe. Hunyo tanta toholik te mach ayik oheshe. Hiç mi yashkota pasel yun spisil te bila la kalishe. Kermano tak, kopon botik me Dios pisil ora ta toholtik. Patbeya ba votanik sok te kermano taktik ta sventa te chul utsiyele. Yakalbeyesh mandal ta sventa te kahvaltike. Yame vavtai be yayik inkarta to ta spisilik te kermano taktike. Ha ak ayak beyesh bayal bendición te kahvaltik Jesucristo hichuk.